Der Sepp liegt im Krankenhaus, hat en schwaren Unfall gehabt. Überall, wo die Leger han, hängen Schläuch aus, do kimmt de Karre eini. Sagt der Sepp: „Oh leck“, hat er gesagt, „die hat's ja voll erwischt.“ Der Sepp hat gejammert. Sagt der Karre: „Gell, Sepp, hast Schwierigkeiten mit Schmatzen?“ Der Sepp hat gejammert. Sagt der Karre: „Ja, Sepp, was is denn los? Kann ich da helfen?“ Gibt er ihm e Blattel Papier und en Stift. Der Sepp schreibt ebbes auf, e paar Zeilen, macht d' Augn zu und is gestorben. Der Karre fix und foxi, gell, geht er heim. Sagt er zu seiner Frau, sagt er: „Wahnsinn. Der Sepp liegt im Krankenhaus, überall, wo e Loch war, is e Schlauch rausgekommen. Hat er mir ebbes auf en Zettel aufgeschrieben, macht d' Augn zu und is gestorben.“ Sagt er: „Bittschön, les mir's vier. Ich bin so fertig.“ Schaut sie den Zettel an. Sagt sie: „Soll ich dir das wirklich vierlesen?“ „Ja, les mir's doch vier.“ Sagt sie: „Les dir's vielleicht schon vier.“ „Ja, les vier, ich kann's nimmer erwarten.“ Sagt sie: „Der hat aufgeschrieben, du Depp, geh vor die Schläuch, weil ich keine Luft nimmer krieg.“